Ngwipyaw hte a lu ai nhtoi rai u ga, dai ni gaw anhte hpung jawng nhtoi masat laban nawku lamang hpe e, KBC online hku na shanglawm lu ai, mungga hte shanglawm lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai. Hpung jawng nhtoi masat laban rai nga hte maren, ga baw hku na gaw, hkam la lu ai mungga hpe shangang shakang let, sharin ginlen ya ai hpung jawng ngu ai ga baw hte, anhte n-gun atsam jawm la ga law. Chyum ga npawt hku na gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 4 kaw na 9, Pru Mat Wa ai laika daw kaba 4 daw kaji 1 kaw na 17, Luka laika daw kaba 8 daw kaji 43 kaw na 48, Mahte 28, 19, 20, Kasa laika daw kaba 27 daw kaji 1 kaw na 44. Ndai ni gaw mungga npawt chyum daw ni re ai. Rai yang, dai hta na chyum daw langai hpe ngai hti na re ai. Tara Jahprang laika daw kaba 6, 4 kaw na 9 hpe hti na, anhte mungga hpe n-gun atsam jawm la ga. Israela amyu e, madat la u. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw wa rawt wa let mung, ga dai a tsun nga lu na rai ndai. Ga dai hpe na a lata hta kumla tai nga na matu, hkang da nga nna, na a myi lapran e masat dingsat laika tai nga na rai let ai. Ga dai hpe na nta chyinghka kadun hte na mare chyinghka hta mung ka da na rai ndai. Ndai nkau mi hpe, chyum daw nkau mi hpe gaw kaga n hti sai hku re ai. Rai yang, ya dai ni anhte hpung jawng nhtoi masat laban bai du ai shaloi, ndai hpung jawng nhtoi masat byin wa ai lam hpe ma anhte kadun mi tsun mayu hku re ai. Ndai gaw galoi kaw na hpang wa ta nga jang, lai wa sai 1780 ning hta England mung kaw na hpang wa re ai. Magazine editor rai nga Robert Raikes hku na shi gaw laban jawng, laban shani ma ni hpe e sharin achyin ai, ginlen ya ai, ngu ai hpe npawt gaw de let hpang mat wa ai gaw, England mung kaw na, American mung, dai kaw na mungkan shara shagu de e du mat wa ai. Ya dai ni anhte Myen mungdan kaw mung, MBC kaw na mung, ndai hpung jawng masat nhtoi hpe anhte rau sha jawm galaw lam hpe ndai tsun mayu hku re. Rai yang gaw, ndai lam gaw anhte yawng chye chyalu rai majaw, ngai kaga mi n tsun sai. Rai yang, hpung jawng nhtoi masat ndai kaw e, dai ning anhte bai n-gun atsam la na matu, dai ni na aten hta anhte bai myit yu dat ai shaloi, asak pang n lata ai sha, anhte hpe myi man n lata ai sha, anhte hpe e tsin yam jaw taw ai lam gaw, dai ni anhte yawng chye ai, COVID-19 ngu ai ana zinli re ai. Dai hta hpa bai jat a ta nga yang, ndai mung masa, anhte a makau grup yin a shamu shamawt ai lam gaw anhte hpe kalang bai jat ya. Dai majaw, dai ni na ten hta anhte ni gaw myit pu myit ba ai, myit hkyi lit li ai, myit tsang ai, kalang lang ndai myit mada shara n nga sai zawn, nsin chyip zawn nga, tsun dan na shara tam shamat ai zawn nga aten ni mung rai nga ai. Rai yang, dai ni ning re aten gaw, anhte a matu gaw, anhte a machyu shara, anhte a kamhpa shara gaw, Karai Kasang chyu sha re ngu hpe, kalang bai matut na anhte myit la ra aten rai sai. Rai yang gaw, dai ni na hpung jawng nhtoi masat laban hta mung, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe hpa wa shadum taw nga ai, anhte hpe hpa wa n-gun jaw mayu taw ai, anhte hpe hpa byin shun mayu ai, anhte hpe hpa wa mi shingran jaw ai, ngu ai hpe gaw, dai ni anhte Chyum laika hta mahta nna anhte jawm hkaja ga, ngu na ma shawng nnan tsun mayu ai hku re ai. Rai yang, ndai Israela masha ni a mabyin hpe anhte Chyum laika kaw law law hkaja ai hku rai nga. Rai yang, ndai Israela ni a mabyin gaw yak ai tsin yam, anhte hta grau grau yak ai mung nga ai, anhte ram n yak ai aten ni mung nga ai. Dai aten hta shanhte gara hku tawt lai wa ngu hpe anhte lang hte lang jawm hkaja ai zawn, dai ni anhte mung Israela masha ni yak ai kaw na lawt mat wa, galu kaba wa, chye chyang wa, kunghpan wa, tinang a amyu mungdan shara ngu ai kaw, grak dagra rai na nga lu ai lam hpe gaw, anhte bai hkaja na matu, Chyum daw law law nga kaw na, dai ni gaw ngai ndai, Tara Jahprang laika daw kaba ndai hpe mahtang la mayu ai re ai. Mi ya anhte hti sai, Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 4 kaw na 9 kaw, ndai anhte Jinghpaw hku na gaw, madat la u, nga na i, ndai gaw, madat la u, ngu ai ga sha, ga hkaw dai sha rai nga. Rai timung, ndai hpe e, Hebre ga hku na i, yu shaloi gaw, Shema ngu ai re ai, nga hku rai nga. Ndai ga gaw, madat la u, Jinghpaw ga hku gaw madat la u, madat mayawng madat, madat mayawng madat, ngu ai lachyum, pru yang mung pru na. Rai timung, ndai Hebre ga hku na bai rai jang gaw, madat la u, ngu ai wa, manu mana Shema ngu ndai gaw, ga hkum ndai, ga kanu ndai gaw, namnak grai rawng ai, madat la u, nang n madat ai n mai lu, madat nan madat ra re lu, madat ra re lu, sadi ra re lu, maja ra re lu, chye na hkawn hkrang la ra re lu, ngu ai lachyum manu mana rawng ai hte shi gaw gumhpawn da ga kanu re ai. Dai majaw Israela masha ni gaw dai ni du hkra, shanhte Chyum daw law law hti ai kaw na, ndai Tara Jahprang laika gaw shani shagu hti ai kaw, dai ni du hkra matut na hti na, shanhte a sak hkrung lam a matu gaw de ai, ngu ai lam hpe ndai hpe hkaja la lu ai hku re. Rai yang, ndai madat la u, ngu ai ga kanu ndai kata kaw, ndai lachyum hku na i, hpan masum hku bai garan da lam hpe mu lu ai i, nambat langai, ji gaw hpaw ta nga yang, ji hpe masum hku garan da, nambat langai na ji gaw i, get, hkam la lu ai lam, nambat lahkawng na ji gaw grow, tu kaba wa ai lam, nambat masum na ji gaw give, bai jaw ya ai lam ni re ngu hpe mu lu ai. Rai yang, nambat langai hkam la lu ai lam de du na matu gaw, Karai Kasang a matsun hpe shawng nnan anhte gaw madat ra, gara hku madat na, kaning hku madat na, ndai gaw grai ahkyak ai hku re i, madat ra ai, Karai Kasang a mungga hta madat na anhte hkam la na. Rai yang, ndai mabyin law law nga hta na ngai gaw, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 4 daw kaji 1 kaw na 17 na mabyin hpe n-gun jawm la na matu, i, ngai gaw ndai hpe jawm lata da hku re ai. Rai yang gaw, ndai mabyin kata kaw Mawshe gaw Karai Kasang a ga hpe madat ai, gara hku madat a ta? Shi gaw shawng lam galoi ma n sa ga, n hkawm ga, n lai ga, ndai hkrun lam kaw shi sa wa na re shaloi, ndai Karai Kasang a man kaw shi n gwi ai, kalang ma n sa ga, rai timung, Karai Kasang a ga hpe hkrak tup madat ai shaloi, shi kalang ma n hkawm ga hkrun lam hpe atsawm sha lu hkawm ai. Shi a lata gaw hpa rawng a ta nga yang, daw hkrawng rawng ai. Dai daw hkrawng hpe jahkrat u, hta la u nga jang, jahkrat u, hta la u, gara hku hta la u nga jang, gara hku hta la lam hpe ndai Chyum daw kaw mu lu ai. Ndai kaw sharin la hpa hpa mu a ta nga yang, dai ni anhte myu sha ni, anhte a shingdu kaw anhte hpa n lu ga ai, anhte hpaji nga jang maw, anhte ya she chye hpang wa ai. Sut mungkan hte shingdaw yang anhte n lu ga ai. Mungdan, shara, amyu, mahkra anhte masha hte shingdaw dat yang anhte hpa n lu. Rai timung, anhte kaw gu gu ra ra lu ai gaw hpa ta nga yang, anhte hkum ngau shagu gaw Karai Kasang a mungga Chyum laika anhte lu ga ai re. Rai yang, Mawshe a lata kaw daw hkrawng rawng ai zawn, dai ni anhte a lata kaw gaw, ndai Chyum laika mungga rawng ai re ai. I, dai majaw, ndai hpe gara hku madat la na, asak pang shagu gaw, ndai Karai Kasang a mungga hpe hkut hkut nai nai madat hkam la na matu gaw, dai ni anhte dai hpe sharin la ra ai, i, hkam la ra ai, ndai grai ahkyak ai hku re, i. Dai zawn asak pang shagu gaw tinang madat la ang ai hpe hkut hkut nai nai hkam la lu na, sharin la lu na matu gaw, dai ni anhte buga hpung shagu kaw na hpaw tawn da ai hpung jawng nan rai nga mali ai. Matut nna nambat lahkawng, tu kaba wa ai, ngu ai de du lu na matu gaw, hkam la ai hta grai mahta ai hku re. I, dai majaw Luka daw kaba 8, daw kaji 8 kaw tsun ai, namhpun ga sau kaja ra hku rai nga. Dai majaw, tu kaba na matu gaw, ndai shi a npawt madat ai hkam la ai ndai wa grai ahkyak ai. Chyum laika na mungga mabyin matsun ni gaw anhte chye da ai, na la ai hte sha n mai hku rai nga. Ga shawng Chyum laika na mabyin ndai ni gaw, kaja ai Samari a lam gaw, Chyum laika kaw chyu, kaja ai Samari, aw, kaja ai Samari gaw dai hku rai nga ai, ngu hku n re sha, myit kraw kaw nan, ndai kaja ai Samari kaw hpe hpe ngai nan ta tut galaw lu ai de, du lu na matu gaw, i, hkam la lam, ndai gaw grai ahkyak ai hku re, i. Dai majaw, ndai Chyum laika na mabyin ni, hkrak taw ai ni, galaw taw ai ni, ndai mahkra, mai kaja lam ni mahkra gaw, Chyum laika kaw chyu mai kaja taw hku n re sha, tinang a kraw kata kaw tsim shang wa na matu, tu kaba wa na matu gaw grai ahkyak ai ngu hpe e, dai gaw chyum mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, mabyin law law hta na ngai gaw, ndai Luka laika daw kaba 8 daw kaji 43, 48 na, ndai mabyin hpe ma ngai nang kaw e garan kachyan mayu hku re, i, 12 ning sai htaw machyi ai num kasha a makam, shi gaw Yesu hte hkrum jang mai na re ngu ai makam shi kraw kaw rawng ai. Dai majaw hkrum hkra shi shakut ai hku rai nga. Shi law sha gaw grai shakut sa na re, i, ngai dai majaw, ndai 12 ning sai htaw machyi ai numsha a lam hpe myit dat ai shaloi hkam sha hku rai nga. Ngai lama reng ma gara hku mung n gwi na, rai timung, shi na myit hta gaw, Yesu hte, Madu Yesu hte hkrum jang ngai gaw kaja nan mai na re ngu ai makam hpe shi gaw, manu mana ndai hpe mai byin hkra shi law sha gaw grai shakut na Yesu hte hkrum hkra galaw ai. Yesu hte hkrum dat ai shaloi, shi a palawng pan pyau hpe hkra dat ai hte shi a machyi ai ndai ana gaw mai mat wa ai. Dai majaw, mi kam ai, Yesu hte hkrum na re ngu kam ai makam gaw, kaja wa mai tsai ai shaloi, shi a makam grau ngang mat ai, grau tu kaba mat ai. Dai majaw, shi a makam hpe shi bai gaw de la gaw du hkra sa ai. Dai majaw, ngai ndai gaw, anhte dai ni dum na matu hpa baw ta nga yang, anhte law yawng ni gaw chye da sai, na da sai mungga hpe, tatut de du hkra, i, ndai ngang hkra, anhte gaw asak pang shagu gaw, Madu a manda mungga hta matut la na grai ahkyak ai. Asak kaba ni mung kaba hte maren, Karai Kasang hte hkrum ra, jahta ra, Karai Kasang kaw na shingran la ra, ramma ni mung dai hte maren sha, ma kaji ni mung dai hte maren, dai majaw asak pang shagu gaw, ndai numsha zawn zawn rai na, tinang a makam hpe na la sha n ga ai, shangang la ai de, shagreng la ai de, ndai de sit shang ra ai, ngu ai lam hpe e mu lu hku re. Bai matut nna masum, bai jaw ya ai ngu de du lu na matu gaw, masha gaw tinang kaw lu jang she mai jaw ai, tinang kaw hpring jang she mai jaw ai hku rai nga, tinang kaw nga ai hpe she mai jaw ai. Dai majaw, hkam la da sai, tu kaba da sai, ndai hpe bai ginlen ya na, ndai gaw grai ahkyak ai hku re. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 19 kaw na 20 kaw, anhte mu lu ai, Madu Yesu gaw, ndai, nanhte gaw pru sa na da, nanhte gaw yawng hpe sape shatai na, Hkristu a hkye hkrang la ai lam, kabu gara ai lam, asak pang shagu hpe galaw na, gun hpai na, sakse hkam na matu, i, Madu Yesu a kaba dik ai magam bungli re ai. Ndai gaw, sasana galaw ai ni sha, ndai hpung sara sara num ni sha, kadai ni sha galaw na n re ai. Ndai gaw asak pang shagu, tinang hte hkrum katut ai ni hpe, ndai kabu gara ai lam hpe, hkye hkrang la ai lam hpe tsun dan na, ginlen ya na matu re ai. Dai majaw, asak pang shagu hta lit nga ai ngu hpe, Madu Yesu a shatsam ga gaw anhte mu lu ai. Rai yang, dai ni anhte mayak grai nga hku rai nga, ga shadawn, anhte pyi naw gaw yak nga yang, anhte pyi n pyaw taw nga yang, anhte pyi naw gaw jam jau taw nga yang, sakse hkam masha ni hpe tsun dan gaw, galaw ga, ngu na zawn zawn gaw nga, rai timung, ngai ndai Kasa laika daw kaba 27 daw kaji 1 kaw na 44 kaw hti dat ai shaloi, grai n-gun lu ai langai hpe ma garan kachyan mayu ai. Dai gaw kasa Pawlu a mabyin hpe mu lu ai. Kasa Pawlu a lam hpe anhte yawng chye ai. Shi gaw ndai sasana hkrun lam, nambat langai, lahkawng, masum ngu na sa, rai yang gaw mali ngu na Roma hkrun lam kaw shi hkawm sa ai ten hta, shi nan ma bawng masha tai mat ai. Bawng masha 276 hte rau sha, ndai shi gaw hkrun lam hkawm ai, tsin-yam jam jau hkrum ai hku rai nga. Yang gaw, ndai ni gaw tinang hkum tinang a si sana sha rai, dai majaw lawt hkra gara hku di na, tinang gara hku di na ngu mahkrun hpe tam mat wa ten hta, shi gaw hpa tsun a ta nga yang, kasa Pawlu gaw, shi nan ma bawng masha hku re ai, shi nan mung grai yak taw ai, shi nan mung myit mada shara htung mat na daram rai nga, kaga ni zawn nga yang, rai tim shi gaw tsun ai, hpa n tsang ra yaw da, Karai Kasang anhte hte rau rai jang, anhte kara singgawng mun mi pyi hpa n tsang ra na re. Shi mung mayak kata kaw na ndai ni hpe shi gaw woi zin lum la hku rai nga. Dai majaw, ndai mahkra gaw, shi mung sakse tai mat ai shaloi, shi a marang e Yesu Hkristu hpe lu la ai masha law law rai mat ai, bawng masha ni mahkra a man hta sakse hkum tai na, shi nan mung shalawt la ai magam bungli hpe galaw lu ai hpe ndai kaw n-gun la hpa re. Dai ni anhte yak nga ai, anhte kaw tsin yam ni grai law ai, makau grup yin kaw anhte a jam jau ai lam ni gaw kahtap mat wa i, jam jau ai, kahtap ai ngu gaw pyi n chye tsun mat wa, dai majaw jam jau ai ngu gaw hpam mat wa madang de pyi du mat wa sai re ai i. Rai timung, anhte gaw jam jau ai majaw dai gaw n galaw shi na, dai gaw galaw na hku n re sha, Karai Kasang a mungga kaw dai ni anhte ndai re ai i. Dai majaw, anhte gaw hkam la da mungga hpe, kaja wa anhte a kraw kaw tu hkra, kaba wa hka, ring wa hka, ngang wa hka, galaw ngut ai shaloi gaw, gade yak tim yak u ga, de kata kaw anhte gaw sakse hkum tai na, dai ni anhte dai grai ahkyak nga hku re i. Dai majaw, dai ni anhte ni i hkam la lu sai mungga matsun hpe shangang shakang let bai ginlen ya ai de du lu na matu gaw, anhte buga hpung shagu na hpung jawng ni, ginra ni, shara ni, anhte grai grau na jawm shakut ra nga ai ngu hpe ma ngai mu mada lu hku re i. Ya ten hta chyawm gaw Covid a majaw anhte gaw ndai rau hpawng chyawm ai lam n lu galaw shara law law re, bum ga shara ra hkan chyawm gaw naw lu hpawng chyawm ai. Rai tim, n lu galaw ai ten hta rai tim, anhte a nga shara, anhte a ginsum, anhte a ndai nta ni, anhte a kem ni, ga shadawn kem kaw nga ai ni mung kem kaw, ya yi kaw mung grai hprawng nga, yi kaw nga ai ni mung yi kaw, dai nga ai shara shagu gaw dai ni anhte a hpung jawng re ai, ngu hpe dai ni kalang bai mai dum ai hku re i. Dai majaw, ndai hpung jawng hte seng ai anhte ni i, ya na zawn, ndai chyum mungga hpe akre akrai sharin ya ai, sharin ladat ni, hpaji machye machyang ni, ra ai arung arai ni, mahkrun ni, ndai hpe anhte gaw asak hpang shagu kabu gara hte jawm hkam la lu na matu jawm shakut ai shaloi gaw, anhte gaw Karai Kasang a man hta Israela amyu masha ni a mayak kata na lawt let galu kaba wa ai, ringchying wa ai zawn, dai ni anhte myu sha ni gaw teng sha galu kaba wa na re ai, ngu ai hpe Karai Kasang a mungga hta n-gun lu ai lam hpe ndai hte mi garan kachyan let hpungdim dat nngai law. Na la ai hkum ngau shagu, Karai Kasang a ngwipyaw ai, hkam kaja ai, kabu gara chyeju hkam la lu u ga.